programs nga nagdalaog sa nasyonal, nalipay gid ko sa aton galing puok ang aton i-bike. I think that was even a subject for the event award. I think may kita to ka bike nga hulat naman kita sa aton literacy. I think literacy is on December 1. Ang development, ang aton preparasyon sa binagyang, sige-sige naman. Kagapon inaugurahan ta ang Belfry White ang aton Haro Plaza kay may mga talapuson pa da nga naupod sa phase 2. Ano ni mga tanong music, and then ginapangitaan pondo kay daw kag lugar basi mabutangan kita da sang fountain which is similar to the one in Molo, parang manami man. Ang sa Molo nagdugang kita song, ang diri sa Libertad ginatapos ang phase 2, ang nadugayan siguro ang moni ang restoration sa mga estatwa ni sculptor na Italian na si Monti. So nga bulan inauguran bilon na kalaw sa Molo kay nagprograma ng city sang estatwa para kay pura bilang na bakalaw nga taga Molo nakasal sa isa ka Batanggenyo. She was the first Miss Manila. She was a writer and she was a fighter for so I think all the women should be very proud na may ara kita estatwa ni Pura Villanueva Kalaw sa Molo. Ibutang naton siya sa pedestal nga ni Maria Clara, kay Maria Clara ginkailota sa didto sa sulod sang plaza. Sa Rebalo naman sige pa obrata, may phase 2 pa na amo ni mga tanom. Gina istorya ko ang mga descendants ni Chief Justice Avancenia nga paubran nila estatwa gid si Chief Justice Avancenia kay daw fitting man nga hindi lang busto kundi estatwa gid ibutang naton didto. Kag ready man ko ang busto nga isulod ta sa aton library sa dira sa Avancenia na tawgon ta man Avancenia Library. Sa Wednesday holiday, malakat ako sa gabi sa Bali, no? Ma-attend ko to sa conference ng Asia Pacific Cities Alliance for Health and Development. So we will be meeting with lain-lain man ng mga mayors sa Asia Pacific, sa Indonesia, sa Malaysia, sa iban pang mga cities, no? I will be there for 2 days. December 1 kag 2 kag sa December 3 mabalik ako, but I will have to stay in Manila kay take on negative ako ma-attend ko to sang Christmas tree lighting sa Malacanang
since we were invited to attend that Christmas tree lantern. But I will have to present a negative either RT-PCR test, an antigen, or if I do not have those, I will be subjected to an antigen test in Malacanang. Anyway, so amo na ang aton nga mga schedule para sa ining nga semana. Ang aton gali nga baton is 20 bikes, no? 20 gali kay ti gold ang aton ako. So I think as I have been saying, all these projects are not I'm not so concerned about the infra in of these projects. Of course, may mga infra component. Ang aton gid siguro nga pasalamatan nga all these projects have instilled a sense of pride sa mga Ilonggos, no? Ang Belfry. Ano ang Belfry? Ang aton nga pride sa very rich cultural history and heritage naton nga kadugay-dugay na 1700s pa na ang Belfry. It was restored, I think, in the 70s or early 80s. Pero subong na taon na gitna. Part of the beautiful Haro Plaza. Napasalamat ko sina sa kay Senator Dillon. Siya ang nangita gid paagi nga fondohan ina. Kag para sa dason nga tuig nga preparahan man naton, hopefully dayon mafondohan man ang National Historical Commission para i-restore ang Molo Convento, ang tapos i-implement ang ceiling paintings sa Molo Church, no? So magsulod kada, hindi lang matahom na ang simbahan, matahom ang santos. Sang congressman ko sa unang pa-restore na ang mga santos nga babayi da sa Molo kay made of wood, no? So ginsulod na sa anay, so ginkayo na nakayo na tanan santos. Subong naman ceiling painting kag ang konbento. Gin-explain man ni Senator Dillon nga nagagasto ang gobyerno kahit may fondo na-identify na as heritage areas, no? Ang aton simbahan sa Molo kag ang aton nga konbento. Okay, so we are ready for questions. Thank you, sir. First question, Joey. With regards, Mayor, sa aton nga mga recent victories on aton nga bike sa aton nga biking culture there sa city, siguro maka-agree man ta, Mayor, nga part of it is influenced by the infrastructure, especially ang mga bike lanes naton sa esplanade, sa diversion kag sa city proper. What are we looking forward to with regards sa aton nga bike lanes? Do we have future plans to at least put protection sa aton nga bike lanes or i-extend pa ni naton makatutiri aton nga mga plano for the bike lanes? I think first of all, we have the longest protected bike lanes, no? Hindi ko lang madumduman na, pero daw siling nila to do 11 hectares, 11 kilometers. Upod na da ang Benigno Aquino, pero kung isipon mo ang esplanade, siguro it will even be more than 11 kilometers, no? Kaya 11 esplanades na duwa man lang ang hindi na mausar. So kung idugang mo siguro masubran na ta 11. Nakita naton sa Manila may mga areas to nga protected, ang inbutang nila may mga barriers, no? So I do not know if we will be able to do that. Ano ang aton future plans? Ang circumferential road ginaobra na subong, no?
pinaagyan ko na da permi kada semana, and nakita ko nga sige obrada. Those are again protected bike lanes, no? Kaya ang bilog na nga circumferential road both sa aton sa city kag sa Pabiya side kag Uton ginaobra na to, no? So madugang pa na ang aton protected bike lanes. Isa ka pa mangkutsapon sa galing po. Di paano kita maka-replicate? It's being replicated now because even in the circumferential road, hindi lang subong sa city kundi pagwa na. And ang beauty siguro sa Iloilo, which even the aid agencies are very happy, when they help Iloilo, they're not only helping Iloilo because Iloilo is the chairman of the agency. Amo na bisan sa DOST kundi ginatulod nila nga Iloilo to be a smart city. We're not only holding on to that, no? We're making sure that all the other municipalities and the province of Guimaras will be able to benefit with whatever learnings that we have. Parang hindi lang sa aton kundi makatupagin sa iba ng mga LGUs. Mayor, follow-up question on that, no? Na-mention nyo kanina nga hindi ka mo sure if whether or not mabutangan sa protection pareha sa Manila ang bike lanes dito sa city proper. One of the problems premise natin sa mga bikers is that ang mga bike lanes though wala ginarespeto sa ibang mga motorista, ginaparkingan lang permi, especially dira sa may area sa SPED kag sa Diamond Jubilee Hall kag iya bala sang Imabini. Kag ang mga pati ang sa tubang sa ICTO nga office may ara manda kung ang mga enforcers, pero kung wala ang mga enforcers di syempre gabalik naman dira ang mga salakyan nga magparking. Anong aton nga action for this sa nga mga are we considering other measures para hindi na maliwat permi? Actually, ang penalty para sa mag-park sa bike lane, taas, no? So, sige-sige na. Ang problema talang, ay kita, balik naman na, no? So, but we continue to make sure, no? As a matter of fact, may ari gani nga mga pictures ko nga padala ko kay Jack. Kay, hindi lang dira, hasta sa Delgado, nga mga park. I think we just continue to enforce, no, the ordinance because may kita choice. Unfortunately, kung may kita, gabalik naman sila. It takes a while though, unlike Maria sa Europe ya kung sa mga bike lanes to, magtapak kadaya, bisan arak pa da, dala saon kanila. Arak da mo. It will take a while. Kaya muna gani nga matamat lang siguro. We should go on. Part of the iBike culture nga ginpresent naton is really to teach it even in the schools. Para bata pa lang sila maintindihan na nila kung ano yung mga bike lanes. Mayor, follow-up question on that naman, no? If the public, if mga bikers gusto nila i-report ang mga nag-parking sa mga bike lanes, di nila pwede i-report? Sa PSTM mo, no? I think may sila na hotline. Additional question naman, Liwat Mayor. Wait lang, nalipatan ko na ako ng question ba? Related sa bike lane? Related man yapon sa bike lane. Bike lanes mo yapon? Oo. That's ko rin ako sa nalipatan ko rin. May mga interested man nga groups, especially sa Facebook, so mga nagabulig man pala sa ating bike count before, gusto man magpatukod mga bike education programs para sa ating mga kabataan, sa mga adults. Very happy to... Oo. Ano ilang pag-obra kung mapalapit lang sila? Malapit lang din because we'll be very happy to partner with them. Mayor, good morning. Regarding to Mayor sa mga awards nag-isupor kadamo na baton ang city.
ano ka matuod ang statement mo kay na Mayor nga ti sa mga department nga ti mga department heads nga so far wala sang hindi ka present sang award nila. Ano ka matuod Mayor nga ti pa-explikaron mo sila sa January and to explain kung ano ang ilang mga futures plans para sa ilang departments Mayor? Hindi man sila ma-explicar but they will tell everyone about their plans. No? You know, para proud man sila. So bali Mayor, We want them to be proud of their own of what they have done and what they plan to do. Di ba? Kamuway na ginapa report kung ano inyong plano sa pangabuhi. so bali Mayor po ang dito siya daw or congrats tuod to siya. Isa-isa lang. Mayor, additional question regarding dito sa question ni Angel, no? May mga target ka kung anong gusto mo nga ipabugal pa natin dito sa city? You know, magpadlagan ka syudad, mabunlay. Because ang obra sa gobyerno, siling ko, hindi lang permi lang magpamatay ka sa kalayo. No? Kundi tanom ka man kang mamunyag. Ti kung hulat ka lang mapamatay ka kalayo, kung kisaway kalayo, ti kunway ka man patsyon nga kalayo, ti ano obra mo? Kundi matanom ka man kang mapamunyag. Wak mo? Di ba sabi, ano ka, CSWD? Kung maulat ka lang na may kalayo, tapos may victims, tapos man nagtag ka, di ko na may kalayo. Or may maulat ka may bagyo, di ko na may bagyo. Subong nga tuig do kadyutay siyang bagyo nga nang igo sa aton, no? Pila mo lang do. Amo lang to si Paeng gurong ako git. Pero kung amo lang na imo umbra nga maulat ka lang nga may kalayo kag may bagyo, kung may bagyo kag may kalayo, ano umbra mo ya. You have to be able to come up with quantifiable factors na makitanta nga may naumbrahan kapag katapos ang tuloy. Di ba lang? Related to that, sir, 1 month na lang, sir, ma-end na ang 2022. Can you share with us kung anong mga plans and vision mo for Iloilo City sa 2023? What's in store for Iloilo City? Anong plan sa Plans and vision mo, sir? 2023, no? Sa 2023, mabalik na kita subong sa aton city government. I-strengthen ang aton bureaucracy. No? Nga ano ginaming nga strengthen ta kinahanglan ipuligan sang city government nga ang aton nga kada department may mga output gid sila para sa aton pumuluyo. That is why we have already engaged Institute of Solidarity for Asia. We are supporting the PIO, the SOCMED. We are engaging different partners para nga sige-sige na. Hindi na pwede business as usual. No? It has to be a very focused kag reinvigorated ang pag-plasta nato. Kita nyo, you know, we're coming up with the dialysis centers. Ang thrust na sa city subong is really to help ang aton nga mga pigado nga pumuluyo. No? Daw na bid na ganing aton nga center for the mentally ill. Kita lang niyang LGU, may arak kita yung center for the mentally ill. Subong arak na sila sa ICPO. Pero butangan tayo sila sa sentro na dito sa Suok. No? Ang aton
ano gani ni ang nutrition center si Ginaimbitahan building na sa kilid sang San Agustin do taas na gani. Ang aton off-site centers by December 1 I think operational na. So you have one in Atrium, you have one in Merrimart, another one in Festive, kag sa SM City. I do not know kung malagas ang SM City, no? Ang Robto daw nag-offer mo ito, I do not know kung ano sitwasyon sila. Ang aton e-payments for permits, kay naging present, masugod man sila sa ano ito gani? December 1 man. So, ano na, we will be more accessible to everyone. Ang project lungsod daw, operational man na, kung may mga likramo ka, report mo lang na. Ang aton eye care, may duwa na, tatlo. Ungka, talumpang, kag gaisano. Ang ungka, manong tapos na, ang balantang, 4 na gali. So, may ginaobra pa tatlo na. So, operational na sila. So, sige-sige na ang aton mga program. Ang sunod na is really to strengthen our personnel. Parang ang ining ang mga programs kara na mapakayo pag naton. Ang business center ta, government center diri sa kilid sa Custom South. Mataas naman ang pag-upray. We'll move on to another topic, sir. Alex. Good morning, Mayor. We understand, Mayor, na after nga naka-record ang city sa positive case ng ASF, nag-immediately dahil kita maging mga measures. So, subong, Mayor, kamusta ang aton nga update sa tanan mga Ma-report pa sila sa mga adlaw sa aton. Nag-meeting sila sa Sabado na adlaw. Ang areas nga affected, portions ng Sambag, San Isidro, Ungka. May portion to sa pabiyangan na dala, pero ang isa mo lang ito commercial area, no, so it will not affect. Ang ano aton obrahon, amo na nga inventaryo kag i-depopulate gid tanan, no? Patsyon kag ilubog. Ginapreparahan ta naman, so far 3 to naton i-patsyon, i-buligan naton na. Kung may madugang pagit, we will also give them some support. ang cash assistance for Ready kita. fundraisers? Ready kita. So far, Mayor, may bala exact numbers as to pila ka baboy. Why pa? But after the meeting naman, siguro si Lucy can give the report. For the cash assistance, Mayor, pila ang binato? 5,000. 5,000. Every baboy or every fundraiser? Every baboy. Wow. Pero may mga samples kita, sir, Kag mapadala pa ta samples, no? Within the 15-day period, mapadala kita samples. Kaya di gusto naman magbalik dahil sa green zone. Mayor, after sa na-record ng case sa ASF, may dapat kabalakan ang mga hog raisers sa city. Why kita tanto hog raisers din, no? Ang kalamanan ko Backyard. Backyard. Backyard, Mayor. Di, ang backyard, kadelikado kayo because unlike sa mga pigiring and lagko, ang ila biosecurity stricto, no? Backyard, di malantaman. Kapin pa ang backyard, most of the time, ginausar nila, damog. Di kung damog ang imong ginausar, mas madasig pag yun ang paglapta. So, wag kita mo, brana, no? Kung backyard ka, kung di ka mag-stricto dati, wag kita mo. Muna ginasuggest ka ni isang city vet, hindi na mag-usaran na yung damog. Kahit kung mag-usar ka damog, part to sang damog, baboy leftover, lechon na may leftover, upod mo sa damog, nga infected to sa ASF, kanon naman sa imo baboy, sige-sige naman lang na.
do we know Mayor kung pila ka farmers ang affected Subong? Sa Subong, amo malang niya, ang 4. No? 3 kay Dick, 1 ka, ano na ito? Nanay? Dayon. Pero so far, Mayor, sa coordination sa DA, kag sa help niya sa city. We work with DA very closely. We are working with DA very closely. Kagang City Vet na, very active man. Mayor, may second batch na kinaging padala sa blood samples and if may ara diin yung mga areas. Dira lang na yung area na affected. Hopefully, kita takadasig. Mayor, hindi ayan mangin affected ang aton nga pork supply diri sa city. Hindi, because ang supply tang sa city laban sa mga figurib lang na nagasulod dito. Sa mga areas man sa Subong green. Kagkadamo kita, we are importer of pork. So no need to be alarmed. Gapagwa kita, sige pagwa ta. No need for any alarm. Kaya ginpauntat ang pagpagwa sang baboy Subong ti. Base problema tayo ni oversupply. Pero mahal man yapon nito. Ano nga klase ka assurance, Mayor, ang matag nimo sa mga pumuluyo nga hindi sila dapat magkahangawa sa pagpadayon sa pagkonsumo sa mga baboy diri sa syudad sa Iloilo? Well, that's what Santa Barbara did yesterday. No, they had the Lechon Festival. I do not know if you were able to attend. Wala man silang taon. May nagkaon? Puro display. Mga leksyon. Away itong yung kaon? May mga nagka-prepare, wala na sila. May reserve ng mga Are we thinking of the same there sa city? Why man taga-plano, pero kung gusto nyo, pwede magpo-order. Hindi na problema, no? Halo, siya malalang sila saan o gusto nyo. Mayor, good morning from Iloilo News Online. My question is in connection with this coming Dinagyang celebration. Nabaluan man nato nga nagligan ng mga Dinagyang before pandemic, ang mga signal medyo dula, no? So ano ang mahimo ta sa Mayor sa may mga red flag kita sa area nga kung anong oras kaga mag close ang signal kag mabalik. I-coordinate na lang na sa police. Wala mo ang sa signal na daw ginablock nila sa police na, no? I-coordinate lang parang hindi man mabudlay sa tanan, and then we can give maybe a advisory kung ano oras. So far, ang nag-confirm nga makadto si First Lady kagaya ng mga kabataan, no? And then, tanong ta kung sino pagid nga iban. But, confirmed na si First Lady nga makakadto. Ang si VP Sara daw may conflict kung siya schedule, ginatilawan niya kung pwede, pero ang confirmed isa ka lang. Bigyan with the preparation, President Nagyang, moving nag-confirm na si First Lady Marcos. Ano ang kinalain sa preparation? Kaya last time sa Bacolod dito, may 9 hours or about 12 hours ang pag-block ng signal sa bilog ng city, Mayor. So for dito sa city, sa Ilog, yan look forward naman yung tiang muna kadugay ang do possibly pag-block ng signal within the city. We will coordinate with the PNP. Hindi man sure, tinatalaga ako. Base, Bacolod na yan. Mayor, last week daw gin-formalize na naton nga ang aton nga support sa Dinagyang Festival. Diin ni naghalin ang aton nga 30 million nga budget na support. Ang 30 million hindi na iatag naton sa isa lang kahatag, no? No, part Subong nga tuig, part na sa next year. Alam mo, ang Festival Foundation, hindi lang Dinagyang nila ginuyatan, may paraw, may kung ano pang festival, no?
So, ang matabo, hello? Oo. Oh. IFI, damo founded nga festivals kinuyatan nila. Siguro, damo siguro ba 15 or 20 million na makadto sa dinagyang. May assistance man to nga nag-confirm ng SM 10 million. I think ang Mega World may ara naman nga confirmation nga cash nga ang 10 million plus pa na kay may mga iban pang ano bala. Ang Mega World 2 million, matamat lang na nga maka-raise kita funds para nga malabot gid ang target. So kung sino pa nada gusto magbulig siguro, I think the Festival Foundation ready gid nga magbaton sa inyong support. Sir, relative to that, pila sir ang target naton nga fund for Dinagyang 2023? Why gid ko kadungdung na basta na-present na sa akon kung pila gid ang ila kinahanglan para sa Dinagyang. Anyway, i-check ko kung pila gid. Anyway, may sugod naman nga din sa city plus SM plus Mega World nga 2 million, so makasugod na sila. Mayor, ang pakolot ko no 80. Mayor, with the kaya dako gid mata ni hindi lang. Mayor, with the development sa mga public plazas naton nga matamat na tahom, basi makuan kita sa mga managaw na mayor during sa holiday season, anong reminder sa panugyan sa public? Well, continue to use our mask. No nga may ara pa kita virus. Ang bata ko ganin bago lang nga negative for so long. But the same time, siling ko kung ganda pa ni mga tao, mabuluang na ni sila hindi kagwa. Muna na guwa na kabog. Ano mga kabataan mo, ay eskwela ko. Eskwelahan nyo na. Di ko masakit, may bulog naman. Mayor, by December, mga public plazas na haro. Ang haro, hopefully, mabriyanta na. May mga portion sa phase 2 nga waay pa na obra. Mga suga lang, mga uplights. Butang mo ng suga sa dalom, parang ang kahoy na siga. Kung natapos na siguro kung makasugdan na sa phase 2, buyan ta na lang na da. Ang Aribalote, libot naman to tao. Ang Molo, okay naman. Ang diri sa Libertad, okay naman. Ang sa Lapas, dako Pangulo Brown. Ang sa Mandurriao, dako Pangulo Brown. Balaan yung Mandurriao, nubo. Tikay man ubo, ang drainage tagin pasaka gina by 18 inches. So kung pasakaon mong drainage, eventually ang dalanda pasakaon mong git. Basta ang football field, nag-ubra kita to sa detention pond. Dito hindi pa gani operational gid ang detention pond ta. Para nga ang tubig arada sa plaza makadto lang dira. So ang iban except for Mandurriao and La Paz, siguro pwede na kapag gusto tao. Pero ang La Paz open naman aton koi pan. So bubud-bubud kada sa koi para mataway man ulo mo kung damo gilibog mo. Para nga lingaw ka man. No? Mayor, regarding sa may plaza, Blamir, ang sa Haro, bala nga like ang basketball court, diba initially i-transfer na siya. Ano ang update so far, Mayor? Demolish na
sa July. Iti, may mga ginsulod tada sa sulod nga hindi ito pa ma-demolish. But ang phase 2 brown na once matapos ng design for the new gym, I think may 32 million na kita. Sugdan na ng 32 million sa to sa Altachera. Kapirma naman kita upod sa homeowners. Next year may maabot nga 75 million bala. Nga iyasang nasyonal para i-ubra taon tato. So we will even start with the new gym before the plaza, the gym in the plaza will be demolished. Dasonte ang sailon ta na itong mga dinosaur sa langit. Manami ito ang lugar sa langit, mahangin-hangin. Basta magdamo pa sila. Mayor, speaking of holiday rush, ano ang respond naton sa mga nagareklamo nga grabe na ang traffic subong sa city? You know, the traffic here is a lot better compared to the NCR. Lucy was there. Ato kami to put sa galing po. Halin ko sa Rockwell, pakantugid lang sa Shangri-La. You know, before it took me 15-20 minutes at the most. Sobra isa ka oras. We are trying to do our best, but Iloilo City is a center. So the cars here are not only cars coming from the city or the province. May mga iban pa sa lain nga probinsya nga alabot din. No? May iban pa gani nga gatabok. Alin dito? Kanto din, di ba? Kanto din sila. Lugang pagina sa dalan. Wait na maubra. But, ang sa tabok suba, experimentation to. Ang diragin bala, amot anong ngalan na sang dalan nga magwa ka, diretso ka dahil sa taytay, daw ginpauntat na da, no left turn, daw nag-improve ang lugar da. Ang sa Ateneo, may na ginapagwa dira sa isa ka gate, kaya grabe na da ang ngaba, ginapagwa na to nila sa gate sa likod ng Etria, daw nag-improve man. We will continue to find ways na ma-improve ang traffic. But the holiday season gid man, ang mga department stores ng supermarkets may mga sale para makabawi-bawi man sila. Mayor, anong plans naton kay ang Uka flyover wala ko ng assurance nga ma-open by December? Ginapa-schedule ko meeting sa DP naman. May second round pa itong meeting mo sa RDC sa infrastructure. May kagawa mo ito? Domain siya problem. Huwag ka maka-attend to. Akatin naman. At least nakuha ng pasalamat mga taga-copy sa ito. Anong napatay sa ilar, na-delay lang. Mayor, your reaction sa gina-propose nga oversight committee ni Councilor Plantel Nava after the passing sang annual executive budget sa Iloilo City Government? Annual, executive budget. Budget na to, Mayor. Hindi ko. Ang annual executive budget sa City Council, ang pag-pass na. Why pa kukubalos na? You know, anyone can propose whether the council as a council, because it's a deliberative and collective body, will decide. It's a different thing. Para ko nung Mayor, mabantayan kung ginagastos ang insakto ang budget sa City Council. You know, dapat maupod na lang sila sa kuwa. No? Para nga may kuha pagin kita. Ang tanan ta bala nga paggasto, ginabantayan na sang kuha. Di kun ang City Council is supposed to be a City Council, para mga law, mga di kun gusto nila nga
kuha man sila, apply to sila sa kuha eh. Kung qualified sila. Mayor, diin so for ti miyara sa parts ng imong budget nga di mga confidential expenses, mga extraordinary and miscellaneous expenses. So for Mayor, diin ini siya pagagamiton or initial information. Ang tanan ba lang LGU may mo na halin pa na sa chimbo ni ba't sino pa di Mayor Rodeng Gadson, si Malabor, klaro man na harap man na may listahan man na da sa ano kung diin makadto. Gusto mo palista ko kag ihatag sa imo. Ang sa PC order lang Mayor, miyara na siya naka-specific din. Mahatag ko na sa imo. Ara na tanan sa aton. Kaya balaan nyo, ang tanan nga gasto, inatanaw sang kuha. Ang tawag na bila kuhabol. Di kung sobra ka da, i-audit observation ka. Amo man nato sa probinsya. It's the same. There are 1,500 municipalities. 147 cities. 80 provinces. Tanana mo man na Japon. You know, we can have questions on that. But those are the same answers, tanan ng LGU. Follow-up question, Mayor. So for ilapit na lang ang Christmas, take me, kamusta Mayor, ang Christmas bonus sa mga employees niya pala. May ara kita, Areo. Aside sa Christmas bonus, na natag na, no? Nakatag na, may Christmas bonus kita, may 13th month, may PBB na 75%. Dason daw may ginpermahan si Senato, si Presidente nga para sa aton nga mga casuals. So, as long as it is allowed by law, gatag kita. Kag tinatag na nga ng iba. Bali Mayor, regular and casual employees niya ang makalatong. Ang PBB regular. Ang Christmas bonus regular. Ang ano pa ganito itong isa? Ang 13th month regular. Ang casuals may ara man sila. May ara specific amount Mayor? May ara kita yung butang sa budget para nga may ara man sila. Daso may ara pagit si Presidente nga ginpadugang sila. Na-preparahan na tanan. Mayor, kamusta so far ang gina-report na cases ng acute gastroenteritis? Iba pa naog na. Ang aton gani sa quarantine facilities gadutay, no? So maybe by December we will start talking about our quarantine facilities kay sige pa aton maintain kung sige hunta na or whatever para nga ma-preparahan na by next year. Mayor, may possibility nga i-lift na ang state of calamity bangutan sa waterborne diseases? I-lift ang state of calamity sa city because of AGE and cholera. May possibility. Naroon ta. Pero kapanaog na daw under control na. Kahit temprano kita nagulag eh. So about your update sa vaccination so far sa cholera, ano ang latest niya? I-check ko, pero ang una to yung naging donate sa Metro Pacific, ubos na na. So ang aton niya binakal, tanawin ko kung ano ang data nila. I'll give you details for that. Mayor, last na ng question, no? Nag-propose si Sir Inigo Garingalaw from City Agriculturist Office na magbutang sa off-season sa fishing na tundra sa Iloilo River. Mabutang sa off-season sa fishing na tundra sa Iloilo River. Anong update sa ni Mayor? Well, ako, why ko sang objection sina. Kaya bala mo may timpugin man nga para mag-spawn ang aton ng mga isda. While nag-disperse kita para madugangan ang fingerlings nila.
ang mga bala nyo nagasulod ba lang ang mga dlagko na nga bulgan. Nagasulod na sila because may mangroves kita kag dira sila nagaputo. Amo na siguro ang gusto ni Inigo, no? So ano ya lang specific kung saan una ang spawning period para nga may off season kita. Okay lang po. Mayor, regarding sa amutang hambal statement ni Sir Inigo, ano ang reaction ni Mayor sa pag-regulate pan sa mga sizes ang taga kag catch and release na pamaagi sa example, maset ang standard according kay Mr. Inigo, maset ang standard sa mga isda nga pagdakpon, tapos kung hindi siya nakalabot sa standard, i-release ang isda, tapos ang mga sizes ang taga i-regulate niyo. Ano sa ang reaction? I am supportive. Kung ano gin man, i-coordinate niya si Tiligan para makaubra sa ordinansa para siya. Sir, you mentioned last time nga bahali na ang BGMP. Yes. Oo. Nakabakal na kita duta itong 2 hectares sa Leganes. Hindi ko na madumduman kung pila ito bakal ta, basta araman ako sa dokumento. Ang 2 hectares na gin-coordinate na sa mayor sa Leganes para na sa male, female nga mga persons deprived of liberty plus sa regional office ng BGMP. Istorya ko na si Benhor, si Secretary Benhor nga kinadlan tada fundo, kapasalig man si Kong Jang nga may 50 million siya initially para sa. So I do not know, siguro dako man kinadlanda kay para sa mga aton ng mga detainees. Tapos nangayo ang mayor sa Leganes ng dalan para dira. So nangita si Kong Giorgio kag si Kong Mike Sandalan. I think start working on that by next year, no? Parang bakit naman hindi ibaligyatan ni diya ang duta ta. Ang duta dire nga BDMP baligyatan daw, that's about 4,000 square meters. Parts ng TOR ngayo lang ta partial payment and full payment will be made once totally vacated by the persons deprived of liberty. Ang dira na sa sabag sa ICPO na or ang sa ang sa ICPO na mo ng mga bayi bala. Di kaluluoy man sila kay gutok-gutok binada. Siguro kung isang una bala ang aton nga City Hall Presscon nagpamaskuato. Hasta subong? Hasta subong, sir. Kay dumlahan ko si ano pa, si Family Lydia, sir. No? Lydia pa. Kaluluoy lang sila kay kagutok gid. So isaylo tato sila 2 hectares. Dako na to sila, maka-farming sila. Mabutang man ta facilities para nga makatudlok kita to. Kay nagatudlok kita subong sa ila to sang baking, no? So kanamit man sa mga naubra nila nga pan. Sir, ano nga barangay, sir, sa Leganes? Ano nga barangay? Sa Leganes, I think ato to sa Didumsel na lipat, no? Basta Leganes, no? So mas maayo to, mas matawhay na to sila kung na to sila. Hindi na gutok ba lang, pagutok din sila. Ang old slaughterhouse type ligya taman kay may naman na ginausarta nga ano daw stakan man lang sa mga dason. May almost 2 hectares kita dira sa fort nga arada ang
first engineering district kag ang DPWH nga para district sa city, ginataga naman sila sa time para makabakate naman. Kaya ang almost 2 hectares di maplanuan naman para sa syudad niya kung ano pag-usap na. Yan ay ang syudad. Mayor, ang pata lang, isa na lang sa legislative building. Ginagawa sa legislative building. Ang legislative building according to the report, on time man sila. So by next year, I think hopefully by second half of next year, masaylo na tanan ng mga konsehal ta. Ang sadya gani kay way pa sila kasaylo di halin sa dalom. Kada isa nag-reserve na. Kadamo bla mo te gotok na kita di mo te. May nag-reserve na sa muning opisina, may reserve na sa muning opisina. Te pero way pa man te pero reality na yan te. Way pa gani na kagwa, pero may nag-reserva na. So, magwa na to sila. Ang maupod bala dira, kung hindi ko magsala, ang aside sa mga konsehal, ang obo. Kay gusto ko mas accessible sila to. Para kung magwa ka permit, dira lang sa ground floor, no? Tapos, ibutangan tapada sa kantin. Parang kantin na to dito na tanan, and then ang aton care building na kayo umana kay do hindi gid maayo ang pag-restore gatulo nagasulod sa dalom, so isla na mga roofing pakayo para nga mausar taman kay sa babaw to no, tapos naman to auditorium ta medyo tayo naman lang tong ginaobra parang kung damo nga mga meetings makaigo to up to 200 sa babaw. Included sa parking space sa legislative. Why na parking space, no? Ang parking space ta diri sa DBP. Ang DBP, sige naman to ubra nila to sa ilang daw 2 or 3 story building. Once matapos to, i-demolish ini na building so patindog tada mga parehas lang bala sa San Pablo nga metal lang para dasig pa. Kaya iti konsumento, wala ton mo pa, may curing pa, etc. Si metal lang na siya, parang ang tanan kadto dire hindi na mag-park kung pabudlayan parkingan, no? Ang iban dire kung ano man. Ang duta sang GSIS nga ready sa Samora ginausarta na partially as parking. Pero sige pa to pa obrata kay may mga building pa blang debris pa tulog ta pa na sa bulldozer para nga magtinlo gid. Kita nyo jutay naman lang di gani nga mga salakyan subong kay ginapapark ta na to sa GSIS. So aside from the parking lot here nga pa obrata sa DBP, gausar na ta to sa 5,000 square meter nga GSIS property. Para nga madula na diri mga salakyan sa natamat lang. Last question, sir. Sa UNTV, halin, ano daw ang update pati sa designated firecracker zones? Ambot na ko pirma na ko. Ginapa-final ko ang ano? EO, sir. Ang EO. Basta daw ay dason ang sa open sidewalks kita starting December 1. Pero to be supervised by PSTMO para nga ang tao may lagyan man dyan ko. Ginaobratan ni para makabuhi-buhi man ang mga sidewalk vendors na. Okay, thank you. Other questions? Iwagid ka pamangkot aton nga mga portier de, may pamangkot na ka mo. Pamangkot ka mo kay Mayor?